Dukomera amashyi menshi Imana yacu. Mbega mvuga ikinde kiki ko nakuzwe bihebuje, mbega mwami noguhiki, oh, kubw'ineza wanyicuje, mbega mwami novuga iki, ko nakunzwe mbega mwami noguhiki ivyo ukora biransiga none nuzuye ibitwenge mwe muyera ivyo ukora biransiga mwami wanje nuzuye ibitwenge mwe muyera ivyo ukora biransiga nuzuye ibitwenge akira indirimbo akira indirimbo yanje n'indirimbo y'urukundo nziza amajambo Vino mu mutima wanje amashimwe Twese wambaye amahwa mu mutwe Wambaye amahwa ku mutwe unyambika unyambika ikanzu yera wakubiswe inkoni nyinshi wakubiswe inkoni nyinshi nanjye nkiri indwara zose nanjye nkiri indwara zose wambitse amahwa mu mutwe unyambika ikanzu ye akubise inkoni nyinshi wakubiswe inkoni nyinshi nanjye nkiri indwara zose nanjye nkiri nkiri indwara zose. Ibyo ukora birasa Mwami we nuzuye ibitwenge ibitwenge Mwami wanje ibyo ukora biransiga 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 nuzuye ibitwenge ibitwenge akira indirimbo yanjye indirimbo indirimbo n'indirimbo y'urukundo indirimbo iguhimbaza mwami we mwami simfite amajambo simfite amajambo kwina mu mutima wawe mu mutima wanjye. Haleluya, Mwami we Haleluya, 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 Mwami. Haleluya, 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 Mwami. Haleluya, Haleluya, Akiri Haleluya, tumukomere sakaramo n'indirimbo ndirimbo y'urukundo amizizi n'amajambo viza amajambo navuga ngwino mu mutima wanjye wabwire Haleluya, rebo sakaramate rebo siamatagazopa. Haleluya, amen, haleluya. Twinjire muri iyo ndirimbo. Icya mbere tugera dushime ibyo yakoze muri uku kwezi kw'indwi. Tugiye kubishima. Ravuga ngo: "Mpwemu Yera, ndagushimiye kuko wakoze iki, ukora iki, ukora iki, ukora iki, ukora iki, ukora ikindi, wongera ko niki, wongera ko niki, wongera ko niki, wongera ko niki. Ndabigushimiye." Turagiye. Icyambere, rebosa ya mande rende kesi karabagazo tokosi karabazo pramate rebosika ya mande rende kesi karabaka santa ya Mwami. Mpwemu Yera, ndagushimiye. Ribosika raba ya mande kesi karabo rebosika rabasata ya mande mende kesi karabagazo bramande. Merci, Saint-Esprit. Ribozo bramande rebosika rabasata ya mande rebo shakarabasata ya mande manda kasete rebosha rende kesi karamande marabosika ya rabasika ramande rende kesete rebosha rebosika rabasata ya manda kasete rebosha rebosika rabasata karabo rende sokobosika ya manda kasete remande rebosika rabasata rabosha rebo ramande rende kesika ya riabasika rabosha rebo sobramande rende kesika rabosika ya rende kesete rebosha rebo sobramande rende kesete rebosha rebosika ramande rende kesika ya rebo sobramande sika rabasata ya manda kasete rebosha rebo sika ramande rende kesete rebosha rebo sika Haleluya, amen, haleluya. Urakoze, Mpwemu Yera, ku byo wakoze byose muri uku kwezi kw'indwi. Amen. Hari ibitagenze neza, amen. Hari ibyakubabaje, hari ibyakumereye nabi. Ubu rero ngo mubwire uti: "Utu kwezi kw'indwi, ibi biraheranye n'uku kwezi kw'indwi uko umunani nzobona remosikarabasata ya mande. Muri uku kwezi k'umunani nzobona bigenda neza, nzobona bitera imbere, nzobona bifite amagara meza, nzobona ibitangaza. Ndakurindiriye, Mpwemu Yera, we wakoze biriya n'ibindi uzobikora muri uku kwezi. Nzokubona, nzobona ikiganza cyawe, nzobona ubushobozi bwawe, nzobona kugira neza kwawe, nzobona imbaraga zawe." Nibitagushobokera ubivuge: nzobona iki, nzobona iki, nzobona iki, nzobona iki, sinzosubira kubabara, uku kwezi k'umunani nzonezerwa, nta mpanuka nzosubira kubona, nta marira, sinzosubira kurira, nta bitero, nta bitero, nta karenganyo. Turagiye rindekezo pramato kosi karabaka sata yamande rebozo pramato kosi karabaka sataya manda kasetere. Ugura akanwa ubivuge, ubivuge: ukwezi kw'indwi ibyambabaje birarangiye, nzobona umunezero. Ugurura umunwa, vuga, vuga, vuga. Redekezo pramatoko sikaraba sataya manda kaseterebo rebozo parabo. Sema saison, mois d'août, sema saison. Rebo sikarabasa tatayamando ozokokosika rebozo parabo sekere matakasataya riyabasikarabo edekeseterebosi rebozo paramase. Ugurura umunwa uvuge: rebosikarabasa takayamande keseterebo rebosikarabasataya mandakasete rebosikarabasa C'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma saison. C'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma soirée. C'est ma saison, c'est ma saison. Haleluya, amen, amen. Muri iyi août nzobona ineza yawe, nzobona ineza ya Mpwemu Yera, uzobona ikiganza cyiza, uzobona bigenda neza. Uku kwezi kwa août uzoba saison yawe, ni saison y'umunezero, ni saison yo kugirirwa neza, ni saison yo gushumbushwa, ni saison yo guhura n'abantu bakomeye, ni saison yo kwinjira muri business, ni saison yo kwinjira muri restauration. Puissant. Haleluya, ni saison ya restauration, ni saison ya restauration, ni saison ya restauration, ni saison yo kubona ubwiza bw'Imana, ni saison yo kubona ikiganza cy'Imana, ni saison yo kugendana n'abamarayika bagenda batondeka neza ibintu byawe mu izina rya Yesu, amen. Dukomere Imana amashyi menshi. Urakoze, Mpwemu Yera. Haleluya. C'est ma saison. Haleluya. Puissant. Amen. Alléluia. C'est ma saison. Amen. C'est ma saison yo gukira, c'est ma saison yo kunezerwa, c'est ma saison yo kuronka amafaranga, c'est ma saison yo kugururirwa, c'est ma saison yo guhura n'umuntu akomeye, c'est ma saison yo gushumbushwa, c'est ma saison yo gutwenga, c'est ma saison yo guhura n'umu fiancé, c'est ma saison yo guhura n'akazi, c'est ma saison yo guhura n'ibitangaza, c'est ma saison yo gushumbushwa, c'est ma saison yo kwambara neza, c'est ma saison. Amen, haleluya, haleluya. Ni saison nziza cyane, ni saison yawe, ni saison yanje yo guhura n'ibintu ndengakamere. Amen. C'est ma saison yo kubaho muri ndengakamere, c'est ma saison de déclencher le miracle, c'est ma saison de déclencher le surnaturel, c'est ma saison yo gukora ibintu bikomeye, c'est ma saison. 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 Yeah. C'est ma saison. C'est ma saison. Yeah. C'est ma saison. Déclencher le miracle. C'est ma saison. C'est ma saison. Kunezerwa. C'est ma saison. C'est ma saison, saison de grâce, c'est ma saison, saison de grâce, c'est ma saison, saison de touche, c'est ma saison, saison de puissance, saison de l'âge, saison de toucher, et c'est ma saison, et c'est ma saison, c'est ma saison, et c'est ma saison, et c'est ma saison, oh c'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma saison de gloire, c'est ma saison de gloire, et c'est ma saison, c'est ma saison de toucher, oh c'est ma saison, oh c'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma saison, oh c'est ma saison, yo gukayangana, umunezero, oh c'est ma saison, yo gutunganirwa, oh c'est ma saison, yo kunezerwa, eh c'est ma saison, yo gutunganirwa, eh c'est ma saison, yo kuronka umunezero, oh c'est ma saison, yo gutunganirwa, eh c'est ma saison, yo kunezererwa, c'est ma saison, yo guhezagirwa, oh c'est ma saison, yo guhezagirwa, oh c'est ma saison, y'igikundiro ciza, eh c'est ma saison, y'amahoro menshi, eh c'est ma saison, y'amahoro menshi, eh c'est ma saison, yo guhezagirwa, c'est ma saison, yo kunezererwa, c'est ma saison, yo gushika kure, oh c'est ma saison, yo kugira ubwiza, eh c'est ma saison, yo gushika kure, eh c'est ma saison, yo kubona Imana, eh c'est ma saison, yo kubona Umwami, eh c'est ma saison, oh yo kubona ivyiza, oh c'est ma saison, yo kunezererwa, eh c'est ma saison, yo kubona ivyiza, oh c'est ma saison, yo kunezererwa, oh c'est ma saison, yo gutunganirwa, oh c'est ma saison, yo kugenda neza, oh c'est ma saison, yo kubona ubwiza, oh c'est ma saison, yo gushika kure, oh c'est ma saison, yo kubona ubwiza, eh c'est ma saison, yo kubona umunezero, oh c'est ma saison, yo kugira umunezero, eh c'est ma saison, yo kugira umunezero, oh c'est ma saison, eh yo gutunganirwa, eh c'est ma saison, oh yo gushika kure, eh c'est ma saison, yo kubona Imana ikora, eh c'est ma saison, yo kubona Imana ikora, eh c'est ma saison, yo kubona Imana inkiza, eh c'est ma saison, yo kubona Imana ikora, eh c'est ma saison, yo gukira ingwara, c'est ma saison, yo kugira ingwara. Hallelujah, hallelujah. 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 Ni umwanya w'abaprofeti, ni umwanya w'abaprofeti. C'est ma saison. De me toucher, c'est ma saison. Kuza mu buzima bwanje, c'est ma saison. Wo gukayangana, c'est ma saison. Rembo sakaramante rebo sikarabo. Ni umwanya wa prophète wo guprofetiza ku buzima bwawe. Ni saison, c'est la saison y'iki, ni igihe cyawe, ni igihe cyawe cyo kubona ibyiza, cyo kubona ibintu bihinduka, cyo kubona umunezero, cyo gukira indwara, cyo kuba touché, cyo kwakira imbaraga, cyo kwakira imbaraga, cyo kwakira imbaraga z'umwuka, imbaraga z'umwuka. Gezere matoko sikarabo. C'est ma saison y'ukwakira izindi mbaraga. Amen. Amen. Zebramante, kwakira imbaraga nk'izaba Gideyoni. Amen. Amen. Imbaraga nk'izaba Samusoni, imbaraga nk'izaba Samusoni. Amen. Imbaraga nk'izaba Samusoni, wakira mu izina rya Yesu. Ozobramatekesi karamakazobramatekesi karabosha rebosikaramatekesi kaya. Amen. C'est la saison de décoder imigambi y'abadayimoni na Satani n'abarozi n'abakonikoni mu izina rya Yesu. Haleluya, amen, amen. Urashobora kwicara mu bwiza bw'Imana. Imana iguhe umugisha, muje kuruhuka. Mwe muyarabaha umugisha cyane, babagurira agafanta, babaha agafanta kameme. Ni ku mwisho w'ukwezi yewe, turi ku mwisho. Amen. Ku mwisho w'ukwezi turagura akanyama muhira, bikagenda neza. Amen. Ndamukiriza mugenzi wawe, umubwire uturi hano, uturi hano, uturi hano. Mubaze ko yiteguwe, mubaze ko ari saison yiwe, ko ari ikaba ari saison yawe uno munsi. Ni saison yanje yo kuba touché. Saint Esprit, nkorako uyu munsi, sintawe uko naje. Ehe, allô, uyu munsi nashitse kandi ndashaka kukubona, ndashaka kubona unkorako, ndashaka kumva unkorako. Ndagiye kure y'ingabire mfise, kure y'amajambo, kure y'abo turi kumwe, kure y'ivyubahiro. Ndaje hafi y'ijambo ryawe, ndaje hafi y'ijambo ryawe. Uyu munsi ndashaka ko ijambo ryawe rinkorera, rinkorera, rinkorera. Ndashaka kumva, ndashaka kumva. Haleluya. Ndakuramukije cyane mu izina rya Yesu, n'abashyitsi bose mwatari muduherutse. Ana, yambu cyane. Claire, nabonye Claire hariya, Imana ishimwe cyane, n'abandi bashyitsi bose ntashoboye kumenya. Imana ibahe umugisha. Ni umunsi w'intanguro nshasha, ni umunsi wa CD ya kabiri y'ubuzima, CD ya kabiri y'ubuzima. Niwikonekita neza kuri iri jambo, harabaho CD nshasha y'ubuzima, harabaho CD nshasha y'ubuzima. Amen. Ingo, ingo, mwe mu w'Imana, ndagukeneye. Ingo, ingo, mwe mu w'Imana, ndagushaka. Ingo, ingo, mwe mu w'Imana, turagukeneye, keneye mu buzima bwacu no mu ngo zacu. Ingo, ingo, mwe mu w'Imana, ndagukeneye. Haleluya. Nongere kuvuga mwe muyera, nari ndamukumbuye, nari ndamukumbuye cyane. Ngira nsubire kuvuga mwe muyera, mwe muyera. Haleluya. Bwira mugenzi wawe ngo mwe muyera ni umuntu mwiza cyane, mubwire ngo ni umuntu mwiza cyane. Amen. Mwe ngo mwe muyera ni Imana, ni Imana ikomeye cyane, ni Imana ikomeye cyane, ni Imana ikorana natwe muri kino gihe, ni Imana ikorana natwe muri kino gihe, ni Imana yagize ba Pierre abagabo bakomeye cyane, ni Imana yagize ba Petero abagabo bakomeye cyane, ni Imana yagize ba Yohana abagabo bakomeye cyane. Hari izindi ntumwa zitamwitayeho, barimwo ba Matayo, barimwo ba Mariko, barimwo bande kandi Ayuda. Yuda wewe Mpwemu Yera ntiyigeze amuganiriza ko yagiye kwicana. Ubundi nta Mpwemu Yera, nta Mpwemu Yera ntiyicana. Ariko hari abagabo bagumye bakurikira Yesu, nubwo bagumye araba bagenda bamuraba, ariko harageze igihe barakomera cyane. Haleluya, haleluya. Abirutsi bo muri marato biruka ari gigwi, ari ikigwi kinini cyane. Bareke bagende ikivunga, Yorodani hazambuka intwari, bareke bagende. Yorodani hazambuka intwari. Amen, haleluya. Buriya ntiwibaze ngo Mpwemu Yera agendana n'abantu agendana n'intwari, agendana n'intwari, agendana n'intwari, ntagendana n'abantu bagenda ari ikivunga. Amen. Ikivunga baragenda, bakagenda, bakagenda muri marato, bakagenda, bakagenda, ariko bageze kuri arrive, haleluya, baca batangura gutonda. Uwa mbere, uwa kabiri, urashaka kuza bakeyi banze hano, bakeyi, bakeyi banyaruka. Les jeunes, come vite. Muri marato, muri marato aba bose twese tuba turiko turiruka, ariko iyo tugeze kuri arrive, uwa mbere aba ari nko ngaha, uwa kabiri hariya inyuma. Gasore, genda hariya ku muryango hariya, bandanya undi akurikire, shiraho nk'imetero zibiri zibiri. Kuri arrive nta na rimwe baza ari kivunga. Haleluya. Kuri arrive nta na rimwe baza ari kivunga. Amen. Kuko kuri arrive haba hashitse intwari, haba hagize bagize entraînement. Amen. Haba hagize abagize imyimenyerezo, haba hagize abageze kugira iki, abageze gutsinda. Uwa mbere hari igihe hashika byanse, bagaca baca akagozi agacishikagwa, uwa kabiri baca akurikira. Wabonye twatanguye ari kivunga, ariko mu nyuma twagiye umwe umwe. Haleluya. Murashobora kwicara hamwe na Mpwemu Yera. Rero iyo tugeze kwambuka, iyo tugeze kwambuka, duca dutangura gutonda, gutonda umwe umwe, umwe umwe, umwe umwe, umwe umwe, umwe, iyo dushitse kuri arrive. Amen. Mpwemu Yera ntagendana n'abanyakivunga, ariko agendana n'abatonzi umwe umwe, agendana n'abatonzi umwe umwe. Wakire gutonda umwe umwe. Muri Mpwemu Yera ndi jenyene, bishop ntituri kumwe, n'abariya bana ntituri kumwe, na mwebwe ntituri kumwe. Hageze muri Mpwemu Yera ninjirayo jenyene. Amen. Wewe winjirayo nayo na bangahe? Ujana na bangahe? Imana guha umugisha. Tugenda turi twenyene. Mpwemu Yera rero, uno munsi ngenda kubwira ko muri Bible, nibagiye kuramutsa abari kumbonesha kure, abadukurikirana ku murongo nabo nyene Imana ibahezagirane natwe. Nabo nyene ni saison yo kugendererwa, saison turonka CD ya kabiri bijanye no kumenya. Imana ibahezagirane natwe. Haleluya. Mwene data, ngenda ndakubwire kumenya. Haleluya. Kumenya ni ikintu gikomeye cyane. Amen. Abantu bose buriya bishwe no kutamenya. Aha mwese noba ngomba gutanga akazi nkabaha amamashini. Abatazi imashini hano vyo bagora, ariko abayizi ako kazi bogatwara. Umuntu akababwira ati muri 30 minutes muzaba muhejeje kwandika iyi text. Ngira ndabwira hari abo baba mbere, hari n'abatomenya ingene bafata ka kabeba. Kuko kumenya, haleluya, connaissance, connaissance. Ngenda kubwira ikintu utazi, ikintu utamenye, Imana ntigukorerako. Isengesho utamenye gukora, nta kundi uzosenga kujya nyene. Ariko connaissance yugurura imiryango myinshi, myinshi, myinshi cyane, myinshi. Uno munsi ndakubwire hari abantu uno munsi batazi ikibanza canke ubushobozi bwa Mpwemu Yera, kandi ari umuntu akomeye cyane. Amen. No ngaha turahari tuvyumva, bigaca ngaha bikarengana. Ariko kumenya bigurwa n'amafaranga menshi cyane. Amen, amen. Nubwo uzobona igitabo ukagisanga ko titre gusa, ukabonera kunezerewe, cugura hanyuma usome, urabe ibirimo. Amen. No muri YouTube urashobora kuraba ukabona ikintu kikakwigisha. Ejo hari akantu kanyigishije muri YouTube. Nabonye imbwa igiye kurya umuganga, umudokiteri. Nca ndayiraba. Ah, Imana ishimwe. Nca nsanga imbwa yakoresheje, Imana yakoresheje imbwa kuko yasanze ari ifise urukundo rwinshi kuri sebuja. Imana iguhe urukundo, Mpwemu Yera aguhe urukundo. Imana yakoresheje imbwa. Sebuja agiye kugira inzu hejuru kuyikora, imbwa iramubwira, guma imvuga imubuza kurira hejuru, aranka gushika aho bayugarana. Sebuja arurira, yuriye aca arakoroka. Akorotse acaja muri coma. Agiye muri coma nyene, imbwa irababara, ikama ija kumuraba ahantu aryamye. Haragera igihe abaganga bahamagara umugore we, ati: "Uyu mugabo wawe reka tumugire euthanasie, tumutere umuti apfe aruhuke, iyi minsi amaze muri coma ni myinshi." Wa mupapa baca bamujana mu bitaro. Imbwa ikirakurikira, imbwa irakurikira ambulance gushika mu bitaro. Imbwa ikirinjira mu cumba. Uwo mugabo rero yagira irye, yari dogiteri azanye umuti wo gutera wa mugabo ngo amwetanaze apfe. Yambwa ikimusimbira kuri kwa kuboko kwaguse wa muti, uca urakoroka, ntiyaba kimutera wa muti. Haheze indwi, wa mupapa caravyuka, acava muri coma. Nga ndakubwire, haleluya, niwemere ugende uri umwe, Mpwemu Yera agukoreshe, Mpwemu Yera abane nawe, Mpwemu Yera agendane nawe, kandi umumenye uno munsi, umumenye uko utigeze kumumenya. Navuze ngo gufata umuntu amaze imyaka 20 afise ibyo bamwigishije, afise ibyo bamupakiyemwo, ntibizonyorohera kugira ndabikuremwo. Ariko ngenda kubwire ngo uno munsi urashobora guhindukira. Nimba wahora uraba ibubamfu, urabe iburyo, twemere twumvirize Mpwemu Yera. Abagabo bakomeye cyane bari kumwe na Mpwemu Yera. Yesu Kristo yari ari kumwe na Mpwemu Yera, nicyo cyamugize umuntu akomeye cyane. None ko Mpwemu Yera yagendanye na Yesu, akaba ariwe mukoresha ibyo byose, twe ntiturushirizaho kumukenera? Twe ntiturushirizaho kumukenera? Amen. Mpwemu Yera ni Imana ntagira ukuntu nomuvuga. Amen. Mpwemu Yera agenda afata amafasi. Hari igihe uzubona yabaye umugenzi wawe, hari igihe uzubona yabaye umuvukanyi wawe, hari igihe uzubona yabaye umuvyeyi wawe. Hari igihe agenda arafata amashusho bijanye n'igihe cyose umukeneye. Amen, haleluya. Aho umukeneye nk'Imana, azokwiyerekana nk'Imana. Aho umukeneye nk'umunyakuri, azokwiyerekana nk'umunyakuri. Aho umukeneye nk'umucamanza, azokwiyerekana nk'umucamanza. Aho umukeneye nk'umuganga, azokwiyerekana nk'umuganga. Aho umukeneye nk'umuntu aguhorahoza, azokwiyerekana nk'umugenzi agushikira aho atari umwe yoshika. Aho umukeneye nk'umuvyeyi, azokwiyerekana nk'umuvyeyi. Tumukomere amashi menshi cyane. Remosikaramande. Oh, haleluya. Ndakwifurije kurondera Mpwemu Yera hasi hejuru, kandi wimenyereze, wimenyereze, wimenyereze kubana nawe mu izina rya Yesu. Amen. Hari umugabo yamwiyerekanye ko nk'umukeneye cyane, amukenera. Hari igihe umukenera nk'umuntu agomba kuza kuguteturura igihe ibihe bigenze nabi. Igihe ibihe bigenze nabi, Mpwemu Yera akiyerekana nk'umuntu aje kuguteturura. Amen. Aje kugukura mu kabaregwa. Haleluya. Aje kugukura kw'igisuzuguriro, aje kugukura kw'igisuzuguriro, aje kugukura ko aho bagira bagucira urubanza rubi, novuga gute? Apana gucira urubanza, apana muri sentare. Hariho abantu bacirana imanza, bakagucirana umanza ku gasheke gatoyi cyangwa ku kantu babonye, baca batangura kuvuga amajambo. Ayo majambo ariyerekana nk'uwuhari, ayo majambo agatuma indimi zose bugara, iminwa yose bugara, agaseruka pe, agaseruka pe. Ndanamukunda cyane kuko we aseruka muri ico gihe nyene. Haleluya. Hari umugabo rero, yo, 3:30, katuvuge bikeya. Hari umugabo umwe Mpwemu Yera yagendereye. Amen. Yavutse ari umwana umwe, avuka araba bari baramubuze, abavyeyi bari baramubuze. Buriya abana bavutse abavyeyi bari barababuze bavukana novuga ingabire. Amen. Bavukana calendrier, bavukana agenda, bavukana ibikorwa bazokora. Uyu mwana aravuka, avukana ibikorwa azokora. Bijanye n'ibikorwa azokora, umumarayika ahereza ivyo batazorengana mu kurera uwo mwana. Amen. Bivuga ko hamwe na Mpwemu Yera hari ibintu utagomba kurengana. Haleluya. Hari uko ugomba kumera, hari ibyo ugomba gukora, hari ibyo ugomba kuheba, hari ibyo ugomba kuvamwo, hari ibyo ugomba gutandukana navyo, hari abantu ugomba gutandukana nabo, haba n'ibyo kurya ngira ngo kumbure, hari n'ibyo kunywa ugomba gutandukana navyo, kuko icyo gihe yarababwiye ngo ntimuze mumuhe ikintu na kimwe kiboreza uyu mwana. Amen. Ababwira ingene bazomurera. Haleluya. Ngira ndakubwire ngo uno munsi, kugira ngo ubane na Mpwemu Yera, hari indero ugomba gufata, sivyo? Hari inyifato tugomba kwifata. Haleluya. Icya mbere ni uko umenya icyo ushaka, umenya icyo urondera. Amen. Umenya icyo ushaka, umenya icyo urondera, ukamenya n'ingene ugomba kukirondera. Amen, amen. Kandi igihe cyose utaramenya icyo ugomba, utaramenya icyo urondera n'ingene ukirondera, uzoba mu bintu byose ushaka. Ibije byose uzofata, ibije byose uzokumviriza, ahuguriye hose uzokwinjira. Ariko igihe cyose uzi icyo ushaka, ntupfe icyo ufashe. Amen. Uzi icyo urondera, ntupfe icyo ufashe, sibyo? Turi kumwe? Urondera ipine ry'indege, ntabwo ushobora kuja kwirondera mu Buyenzi. Urondera ipine ry'indege, ntushobora kuja kurirondera mu Buyenzi. Igihe rero umenye ikintu urondera, ugomba kurondera amategeko y'ingene ukironka. Turi kumwe? Uyu mwana baramubwira ingene bamurera. Ngira ndakubwire, ugomba gufata umurongo n'indero n'inyifato y'ikintu kijanye n'icyo urondera. Haleluya. Ntushaka kuvuga ko urondera Imana noneho ukifata uko ushaka. Bibiliya iraguha amategeko akomeye cyane, inyigisho zikomeye, ingene ugomba kwifata mu gihe uri umuntu ugomba kugendana n'Imana. Uyo mwana kubera yari afise ikintu Imana igomba kumukoresha, hari ukuntu yari yarabwiye abavyeyi bamufata: ntimuzomugirira ibi, ntimuzomugirira ibi, ntuzogira ibi, ntimuzomugirira ibi, muzomurera gutya. Amen. Umwana baramurera gutyo. Uwo mwana yitwa, reka tumurabe, abafise aho bandika, ngomba kukubwira ngo Mpwemu Yera aseruka mu gihe umukeneye ko agukura kw'igisuzuguriro. Mpwemu Yera akura kw'igisuzuguriro. Igisuzuguriro uno munsi kirakuvako, kirakuvako uno munsi. Niwamenya irihishurirwa. Baramurera. Kuri Abacamanza 13 umurongo wa 24: hanyuma uwo mugore avyara umwana w'umuhungu, amwita Samusoni. Uwo mwana arakura, Uhoraho amuha umugisha. 25, iyi ni nyuma, uraja kubisoma kuri 13 12, uzobisoma wenyene de ya de. Sindabigusomera, uzobije ko ubisome, uzobona ingene yabahaye amategeko umumarayika wo kumurera. Bavyeyi muri ngaha muriko muravyara abana batoyi, mugomba gufata amategeko yo kubarera kugira ngo abo bana bakurire mu Mana. Ndiko ndakubwira, uno munsi twebwe dufise abakuze, urabona ko batugora kuko ntitwabareze muri aya mahame cyangwa muri aya maprincipe y'ukuntu Imana yari yahaye Gideyoni. Wifuza kuronka umwana, ufise abana batoyi, usome aya mategeko Imana yahaye Gideyoni, yahaye abavyeyi ba Gide bande, ba Samusoni. Samusoni, abana ba abavyeyi ba Samusoni. Amen. Yakurikize kuko ni ijambo ry'Imana. Abakoze ijambo ry'Imana bagenda baronka umugisha ujanye n'iryo jambo ry'Imana. Avuze ngo ntimuze mubahe ikiboreza, ntimuze mumuregire gutya, ntimuze mumugire gutya, ariko mubigenze gutya. Hariho umurongo wo kurera abana Imana, abamarayika bariko baraha abavyeyi bande, ba Samusoni, kuko hari igikorwa Imana yari yashatse, yari yahaye Samusoni ataranavuka. Arambwira ngo Samusoni, uyu mwana nimwamuvyara, niwe azokiza Abanyisirayeli aba Filisitiya. Oh, dukomere ijambo ry'Imana amashyi. Igihe cyose Imana igombye gukiza ubwoko bwayo, isohora umuntu ikamushiramwo ububasha n'ubushobozi bwo gukora ibyo bintu. Ngo Samusoni niwe azokiza Abanyisirayeli Abafilisitiya. Bari abansi b'Abanyisirayeli. Haleluya! Bari abansi b'Abanyisirayeli. Uyu munsi ni wowe ugomba gukiza abansi umuryango wawe, nigomba gukiza abavyeyi abansi babo, ni ugomba gukiza umuryango abansi babo, ni ugomba gukiza ishengero abansi b'ishengero, abansi b'umuryango, ukataka intambara z'abadayimoni, intambara za Satani, intambara z'abarozi, intambara z'abanyeshari, intambara za biriya na biriya. Amen. Ni wewe. Uti ni jewe, ni jewe. Wewe Imana ntiyakuzanye ngaho kubw'ubusa. Irafise ikintu ishaka ko wiga, irafise ikintu ishaka kumenya. Hariho ahantu Imana ishaka kugushikana, hariho ahantu Imana ishaka kugushikana, hari igikorwa Imana ishaka gukora. Haleluya! Ushaka gukora. Umuryango ni ikintu gito cyane, ariko Gideyoni yari yikoreye Abanyisirayeli bose bose. Haleluya! Igihe rero ushaka kurokora ubwoko bwawe, umuryango wawe, abana bawe, akazi kawe, rishyiraho ibyo ushaka. Mbwira ndakubwire, uno munsi, uno munsi, uno munsi hari inyifato ugomba gufata kugira ngo uronke Imana, wegere Imana cyane, ugendane n'Imana. Amen. Samusoni ngo arakura, ababyeyi be baravuga hano arakura, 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 aragera mu bigero, araba umusore. Amen. Imana itangura kumucaniramwo wa muhamagaro. Turasoma hano 5 25 ngo maze Mpwemu Uhoraho atangura kumucanira ari Mahanadeni hagati y'Isora ni Eshitayoli. Amen. Uno munsi biragoye cyane ko wewe nanje umuhamagaro wawe uwinjiramwo utari kumwe na Mpwemu Yera. Amen. Akira Mpwemu Yera uno munsi. Uno munsi wakira izindi mbaraga zo kurondera Mpwemu Yera. Amen. Buri munsi, buri saha, buri gitondo, buri ku mugoroba, umubwira ngo Mpwemu Yera, ngwino mu buzima bwanje, ngwino mu buzima bwanje, ngwino mu buzima bwanje. Hari ingabire Imana yashyize muri wewe. Haleluya! Hari imbuto Imana yateye muri wewe bitoroshe cyane kuyimenya. Hari igikorwa kiri muri wewe bitazokorohera kukimenya, ariko Mpwemu Yera niyashika azocana umuriro ribosikaramadegeza paramasi, azocanamo umuriro w'icyo gikorwa yagushizemo. Hey, soma neza, soma, soma 13. Souligne, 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 souligne ngo Mpwemu Uhoraho atangura kumucanira. Abacamanza 13, umurongo wa 25. Souligne. Maze Souligne phrase. Maze Mpwemu w'Uhoraho Maze Mpwemu Uhoraho atangura atangura kumucanira kumucanira ari Mahanedani. Geza gutyo, atangura kugira iki? Kumucanira igitondo, umugoroba. Era aba Bafilisitiya ingene barushe, era aba Abanyisirayeli ingene murushe, ehe bajya, ehe zijya ntakebwa, ehe ingene babagira nabi, ehe barabe, ehe barabe, ehe rabe ibyo bagira, ehe ingene barabarenganya, ehe ingene babafunga, ehe ingene babakubita, ehe ingene igihe cyose. Uno munsi atakiragucanira, ntawe urashika. Iyo Imana itanguye gucanira ikintu muri wewe, utangura kugaya ibyo uri kurabona. Amen. Ni ukuvuga ngo ishiramwo umutwaro w'Imana uba umutwaro wawe. Haleluya! Utangura kubibona uti: "Jewe ibi bintu vraiment ndabyanse, jewe aka kagaye ndakanse." Amen. Jewe vraiment kumera nk'uko abandi bose bameze ndavyanse, kudandaza momba ndavyanse. Bigatangura kuko kumva muri wewe bitanguye kuvyimba, bigatangura kukubuza guhema. Ay, ay, ay. Ivyaha bigatangura kukubuza guhema. Abanywa inzoga baziraramwo bagata utehe vraiment ehe nk'ibi bintu vraiment ugatangura kumva biriko birakubuza guhema. Haleluya, haleluya! Ingwara zigatangura kubuza none kubera iki abantu tuguma turwaye kandi bavuga ko Imana ikiza? None kubera iki? Kubera iki? Muri wewe hakama ari kubera iki? Kubera iki? Umenye ngo harimo umuhamagaro wo gukiza ingwara muri wewe. Imana iriko irashusha muri wewe, iriko irashusha, iriko irashusha, iriko irashusha. Uyu munsi Mpwemu Yera arashusha umuhamagaro uri mu buzima bwawe mu izina rya Yesu. Jewe utu dufaranga nkorera muri leta ndatwaze. Abariko arashusha kudandaza, abariko arashusha kudandaza, abariko aragushushamo ikintu. Amen. Jewe abantu bacererwa mu nzu y'Imana abariko aragushushamwo no gusenga ahantu ukumva ntibifata vraiment, ijambo ry'Imana ntirifata. Abariko aragushusha ati: "Vaho hantu, vaho hantu." Arashusha ngo atangura kumucanira umuhamagaro wiwe, atangura kuwucanira. Uwuhe? Ukugwana n'Abafilisitiya. Amen. Abadayimoni bataragusesema, muracaryamana, muracyayambirana neza, muracyasangira, muracyaryamana, muracyagira gute? Muracyatwengana nabo, wumva nyine ataco bikugize. Ariko umunsi abadayimoni batanguye kukugera aho ubwenge bugera, uzohaguruka, uzotangura kumva assez, c'est assez. Abadayimoni bataragusesema neza, uracyasinzira, ariko umunsi bagusesemye ntatira uzoroba. Amen, amen, amen. Jewe ubu rero sinzosubira gusinzira ibi bintu bidahindutse. Ibi rero byose bivana nuko Mpwemu w'Imana ari kumwe nawe. Muzoronka ubushobozi Mpwemu Yera niyabazako. Nta bushobozi bwo gusenga dufise, dufise ubushobozi bwo kuraba muri YouTube cyane, dufise ubushobozi bwo kumviriza YouTube, dufise ubushobozi bwo kugenda muri Facebook, dufise ubushobozi bwo gusinzira. Ubushobozi buracari bukeyi. Ifa ko Mpwemu Yera gucanira mu izina rya Yesu. Dufise ubushobozi bw'inzara ni nyinshi, twaca dufungura. Amashuka tuca twifuka. Ariko wakira ubushobozi uno munsi bwo kwifukura, uje gusenga, uje gusenga mu izina rya Yesu. Akira ubushobozi bwo gusenga gushika ugarukanye ibyawe, ukuye abadayimoni mu bintu byawe. Ngo aramucanira, ariko sashaka gushika. Hari ahantu ushaka gushika, ndashaka gushika cane. Tugeze kuri gatanu. Gatanu, nshaka ko dushika gatanu kumanuka. Samusoni amanukana na se na nyina baja i Timuna. Ashitse mu mizabibu yaho, ahura n'umugunza. W'intambwe iramutontomera, maze Mpwemu Uhoraho amuza ko akabushungwe, arayitabagura. Amen. Aha rero niho nshaka gushika. Igihe cose uzoba ufise umuhamagaro munini, amen, ibitero bizoza ari binini. Amen. Umuhamagaro munini, destinée nini, igikorwa kinini, aho ugomba gushika ari hanini, umenye ko ibitero biza ari ibitero bikomeye cyane. Amen. Umenye yuko ubuzima uri muno munsi, ugerageje kuburaba, ukabwiga uri wenyene, ukaraba, umenye ko imbere hawe hari hakomeye, imbere hawe hari hakomeye, ariko Satani yarakubujije kwiga kubandanya, arakugwanya tu, aranka kubandanya ishuri, aranka kubandanya kudandaza, ugakora ariko bikanka. Wari kunezerwa, ariko aguma akubita hirya no hino, aguma yankiriza, aguma asubiza inyuma, ibindi akabimena, ibindi akabisanzaza. Ejo akagira échec, hirya y'ejo bikanka, hirya y'ejo ukabandanya, ejo ukararurarira, ejo ukongera ukanezerwa. Ni ukubera uri umuntu ukomeye, ni ukubera uri umuntu ukomeye. Amen. Ni ukubera uri umuntu ukomeye, ni ukubera uri umuntu ukomeye. Samusoni yari umuntu akomeye cyane, Samusoni yari umuntu akomeye cyane, ariko urabona umuhamagaro ugitangura kuvyuka, umuhamagaro ugitangura kwaka muri we, acahura n'intare. Oh. Acahura n'iki? N'intare. Uzi urabe, burya hariho abantu benshi. Reka mpere nko ku munyeshuri. Dufate uno munsi yari muri dixième, agira yinjire w'11, aca ayoberwa, agakura aho agira arongogwe, agira agende mu yindi ntambwe y'ubuzima, agaca abura umugabo. Aho yagira nezerwe, aje ahantu azoryoherwe, agira umunsi mukuru, yihanagura kuya yabize, haca haza uruntu kugira ngo ivyo bintu ntabibandanyemwo ngo abijemwo. Hari n'abandi badandaza bagashika ahantu bari bashitse, ahantu babona ko bagiye gutera imbere cyane, baca bikoroka. Aca asubira inyuma, abatwenga nyene, urumva nyene baramutwenga, urumva yahomvye, yagize iki, yagize iki. Ni ukubera, haleluya, hari ahantu yagira zamuke kujya kw'indege igiye gufata, igiye kuzamuka, igiye gufata ikirere neza, ngo ikigenda rero imerewe neza. Oh, ariko Satani yamubonye kera. Ci. Igaca imukorora pe. Hari abaca bakuruka bakababara, hari abaca bakoroka bikababana urudubi cyane mu buzima, bikagenda nabi. Haleluya. Imana idufashe, Imana idufashe. Ariko ngenda kubwire ngo haracyariho Imana, haracariho Imana. Iki gihe Samusoni ndibaza ko atarazi uwo bari kumwe. Samusoni, umuhamagaro uraduza, ahuye n'intare. Iyumvire nawe, urahuye n'intare, urahuye n'intare, urahuye n'intare, urahuye n'intare. Ni ukuvuga ngo Samusoni yarahuye n'ikibazo gikomeye cyane kimukorora kugira ngo ntabashe kuzogwana n'Abafilisitiya, ntabashe gutera imbere. Umuhamagaro munini, igitero kinini. Attaque nini, attaque nini, accident nini. So ukiga, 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 ugira uyarangiza, bagaca ntusubire kwiga, ubwenge bukagenda, ugaca ugwara, ugaca umugara, ugaca wiga nawe utari kwiga, ugaca usubira inyuma, ugaca umera nk'utize kandi wari warize. Abo ni Abafilisitiya babi tugomba kurwana nabo mu izina rya Yesu. Abafilisitiya, ingorane, urazi aba Banyisirayeli bari bien, bo Abafilisitiya bagwana nabo barababona, ariko twebwe Abafilisitiya turwana nabo ntitubabona. Imana idufashe, Imana idufashe. Ubushobozi bw'Imana ntibuzi igihe cyose, ariko buzi igihe bukenewe, buzi igihe bukenewe. Amen, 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 amen. Tugomba kurwana n'Abafilisitiya. Amen, haleluya. Mpwemu Yera ni intore mu ntambara, ni intore mu ntambara kabisa, ni intore mu ntambara. Abavyeyi biwe ba Samusoni ntibari bazi iyo agiye. Hari n'abandi dushingira abana, tukabashingira abana bacu bagasohoka. Aho babwiye kunezerwa ko usohoye abana, ukazabona kuvyara ntibikunze. Izo ni intare duhura nazo mu buzima, kandi twari abantu bakomeye, kandi twari abantu bakomeye. Uramaze kubona abantu biza bafise amadiploma ariko ntacyo abamariye. Ni abantu baboregwa gusa, ni abantu banywa inzoga gusa, ni abantu b'abasambanyi gusa, ni abantu bagenda mu ibarabara, ni abantu banywa urumogi gusa, ariko kare bari abantu bakomeye. Ba Samusoni bari abantu bakomeye. Samusoni yari umuntu akomeye, kandi ugerageje uza kuyisoma yose, uraza kubona ko Samusoni hari n'igihe yahuye n'izindi ngorane z'umugore, amukubita hasi kabisa. No ngaha nyene uraza kubibona nuko mwe yari akimutabaye, ahura n'intare. Ngira ndakubwire rero akamaro ka Mpwemu Yera hano. Amen. Iyo ataba afise Mpwemu Yera, intare yaramurya. Iyo ataba afise Mpwemu Yera, akira Mpwemu Yera. Mwene data, ndifuza ko uyu munsi nawe ari saison yawe yo gukorwako, ari saison yawe ko Mpwemu Yera gukorako, ari saison yawe ko Mpwemu Yera gukorako. Iyo ataba kumwe na Mpwemu Yera, ntiyari kuhava ngo ahura n'intare. Haleluya, haleluya. Nakubwiye ngo Mpwemu Yera iyo muri kumwe, Mpwemu Yera iyo wamaze kumumenya, Mpwemu Yera wamaze kumuha ikibanza mu buzima bwawe, waramaze kwimenyereza kubana nawe, umukeneye nk'umutabazi, yiyerekana nk'umutabazi. Intare iramutontomera. Haleluya. Ikimutontomera ubwo nyene, ngo Mpwemu w'Imana muzaho kabushungwe. Oh, la, la. Sekere matagazoba. Iyo turi kumwe na Mpwemu Yera, urashaka kubona dutekereje. Amen. Urashaka kubona duhoze, urashaka kubona mbere turi na timide. Amen. Ariko igihe kigeze, ariko mu gihe bikenewe, Mpwemu w'Imana akuza ko kabushungwe. Kuza kwa Mpwemu w'Imana kabushungwe ntibirahera kandi ntibirarangira. N'uno munsi aha harimo abari kumwe na Mpwemu Yera, hari n'abandi turi kumwe na Mpwemu Yera, ariko turaba umuntu umenga ntacyo duri, ntacyo turi, ntacyo turi. Wanashobora no kunkengera, washobora no kunshira inyuma kure cyane, ushobora no kutanyinjiza ahantu ugomba kunyinjiza. Imana idufashe. Ushobora no kumfata uko wishakiye, ushobora no kuvuga amajambo uko wishakiye, ariko igihe kimwe, haleluya, ubushobozi bwa Mpwemu Yera ntibuza igihe cyose, ntibunaboneka igihe cyose. Amen, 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 haleluya. Ubushobozi bwa Mpwemu w'Imana ntibuboneka igihe cyose, kandi ntibukora igihe cyose, kandi ntibuza igihe cyose. Hari igihe nshobora kuba niko ndavuga akaba ari Mpwemu Yera ariko aravuga, hari igihe nshobora niko ndavuga akaba ari mama apotre ariko aravuga. Ico bigusaba kuba maso, bigusaba kuba maso. Haleluya. Bigusaba kumenya, bigusaba kumenya, bigusaba kubona. Mu gihe gikwiriye, mu gihe cyo, mu gihe bikenewe, Mpwemu w'Imana niho aza kabushungwe. N'uno munsi aracaza ku bantu kwa Bushungwe. Turi kumwe iminsi yose, turi ngoro za Mpwemu Yera, turi ngoro za Mpwemu Yera. Ariko ni kenshi aza Kabushungwe, ni kenshi aba yihoreye, ari muri twebwe yihoreye. Ariko igihe kimwe, ariko igihe kimwe, ari igihe kimwe, ari igihe kimwe akaduga nk'intare rebosikaramande. Oh, haleluya! Hey, hey. Hari ababimenya neza ko mwe mu Imana muba muri kumwe, ni ba bandi cagihe mu ijoro. Amen. No kwa Samusoni, uwabimenye ni iyi ntare. Iyi ntare niyo yabimenye ati: "Mbega ndahuye n'umuntu cyangwa mpuye n'intare nkanje?" Amen, amen, amen. Ndashaka mwe mu Imana kuze ko Kabushungwe. Isengesho ryanje nuko kuri uyu mutaga mwe mu Imana kuza ko Kabushungwe, akuza ko Kabushungwe. Mwe mu Imana aza Kabushungwe mu gihe bikenewe. Ashaka kuza Kabushungwe akakubuza ku isahani, ashaka kuza Kabushungwe akakujana ahantu gusenga, arafata Kabushungwe akakuvyukana mu ijoro gusenga, ashaka kugusanga gatoyi akakujana mu kindi gikorwa, ashaka kuvyura gatoyi akakujana ahandi hantu, ashaka gatoyi akakwereka ibindi bintu, ashaka gatoyi akakugira uwundi muntu, ashaka gatoyi amaso agasa n'ay'intare. Haleluya! Ngo intare iramutontomera, irahaguruka, irahaguruka, ahura nayo ari wenyene. Ubwo nyene Mpwemu Yera aba yashitse, nawe araduga, biduga vyo yo. Iyo scène uriko urayibona, iyo scène. Haleluya, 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 haleluya! Twebwe rero abantu twagize amahirwe, nawe wagize amahirwe ukamenya Mpwemu Yera, amen, azahaguruka Kabushungwe neza. Cagihe umurozi aje mu ijoro, cagihe umurozi aje mu ijoro, biva gutandukanya kunezerwa mu nzu y'Imana na Mpwemu Yera amanutse Kabushungwe. Amen, amen, amen. Intare irahaguruka, Mpwemu Yera ahagurutsa nde? Ahagurutsa Samusoni, ngo arayitabagura, ayigira ubusa. Amen. Buriya hari ibintu udashobora kwihanga Mpwemu w'Imana atari hafi yawe. Attention, attention, attention! Hari ibintu bihaguruka Mpwemu Imana adahagurutse Kabushungwe, ukabijamo utabizi, bizogutabagura. Ndibaza ko aha cyari kimwe, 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 kimwe. Avuga ati: "Ijya ntare ntayishwanyaguye, nayo iranshwanyagura." Amen, amen. Hari abadayimoni utabashwanyaguye bazogushwanyagura, kandi nta yindi nzira yo kubanesha ni igihe Mpwemu w'Imana ahagurutse Kabushungwe, ni igihe Mpwemu w'Imana ari kumwe natwe. Amen, haleluya! Wabonye ari Yesu yahagurutse? Wabonye ari Imana Data yahagurutse? Ni igiki cyamujeko? Ni igiki cyamujeko? Ninde yamujeko? Hari intambara, hari intambara uno munsi Mpwemu Yera tutari kumwe zidashoboka. Hari amasengesho uno munsi Mpwemu Yera tutari kumwe adashoboka. Hari imitwaro uno munsi Mpwemu Yera adahari bidakunda, bidakunda uno munsi, bitazona gukundira. Amen. Kubera iki? Mu yandi majambo, aha abantu benshi duza dukora amasengesho mu mubiri, dukora amadelivrance mu mubiri, dukora amasengesho y'intambara mu mubiri. Amen, amen. Uyu Mpwemu Yera yahagurutse Kabushungwe muri Samusoni, ni ukuvuga ngo mu buryo bw'impwemu Samusoni yabaye undi muntu. Amen, amen. Hari urwego rw'isengesho, hari urwego rw'umwuka rwaduze mu yindi dimension. Hari urwego rw'impwemu rwaduze muri Samusoni, ku buryo iyi ntambwe, iyi ntare yasanze Samusoni nawe yabaye intambwe mu mwuka. Asanga intare yo kwa Samusoni yarushije amakari intare yo mu mubiri. Amen, amen. Bisaba ko mu buryo bw'impwemu amakari yacu agomba kuduga, akarengana amakari y'abadayimoni, amakari y'abansi. Haleluya, haleluya, haleluya. Iyi ni force ikomeye cyane, iyi ni force yo mu buryo bw'impwemu, iyi ni force. Amen. Wakiriye iyi force mu izina rya Yesu. Mu isi duhura n'intare nyinshi. Amen. Mu isi duhura n'intare nyinshi. Iyi ni force ya no ngo ni force ya caractère. Haleluya. Ni force ya caractère, ni force yo kurengana ibintu bikugwanya cyane, ukabirengana ubitabaguye mu buryo bw'impwemu, mu buryo butaboneka, mu buryo buteye ubwoba, ata muntu n'umwe yigeze abimenya. Aha iri jambo riravuga neza ngo abavyeyi, se na nyina ba Samusoni, ntibigeze bamenya icyo yakoze. Haleluya, haleluya, haleluya. Hari ibintu mu buzima tugomba kugira umutima ukomeye, hari ibintu mu buzima tugomba kugira caractère ituje, itekanye. Si ibyo ubonye byose uvuza induru, si ibyo wumvise byose uvuza induru. Ibi byari bikomeye cyane kuko Samusoni yabonye intare, ariko ntiyigeze avuga, ntiyigeze anakoma induru ngo ye, ngo ba se na nyina bamenye icyo bahuye nacyo. Amen. Imana idufashe. Hagati yo gutangura ikintu na destinée yacu hari intambara nyinshi cyane, hari intambara nyinshi. Hari aba contre succès, hari aba contraria biriya, hari abavuga ibyo bishakiye biriya, hari ababona ibindi ko babishatse. Ugomba kugira iyi caractère y'intare, ukabinesha wihoreye, ata muntu n'umwe uteye induru. Amen, amen. Caractère ituje, caractère iraba gusa. Haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Byose ntibyama vyera de, kandi bose ntibakugirira imbabazi nk'uko uvyibaza, kandi bose ntibanezererwa succès nk'uko uvyibaza, kandi bose ntibanezererwa n'uko ukomeye nk'uko uvyibaza. Ari ugomba gukora caractère itekanye. Amen, amen. Ntibiba vyoroshe, ntibiba vyoroshe, ntibiba vyoroshe. Ugomba kunuma, ukanuma, ukagwana n'intare unumye, ukazinesha unumye, ukarengana iyindi ntambwe. Abo muhuriye muri applaudissement, applaudissement, gushikaho kugwana intambara zirengeye izo wiyumvira. Baraguhura n'intare, wowe urahura n'intare na rimwe zirengeye izo wiyumvira, na échec yigwane wihoreye, gushikaho uzosubira ukaduga n'ama escaliers, uyaduge, usubira inyuma, usubira inyuma, usubira kandi ukaduga, ukaduga kandi wenyene. Uza gusoma neza hano, abavyeyi ntibigeze bamenya icyo yahuye naco. Mu mihamagaro myinshi, imihamagaro yose ishobora kubaho uno munsi, nta muhamagaro n'umwe, nta destinée n'imwe utazohurirayo n'intambara. No mu rugo uzohurirayo n'intambara. None uno munsi hari umuntu ariko ararira ngo arongogwe, ariko uzohurirayo n'intambara. Hari n'undi ariko ararira ngo nkeneye amafaranga, ariko amafaranga uzohurirayo n'intambara. Intambara. Ngo Gideyoni arayishwanyurura neza, arayigwana neza, arayiheza wenyene. Ayiheza ari kumwe nande? Ari kumwe nande? Na Mpwemu Yera. Mu bibazo urimwo, egera Mpwemu Yera gusa, janayo navyo na wenyene, wenyene, wenyene. Ugende wenyene mw'ishamba, wenyene mw'ibarabara, wenyene. Azogufasha kunesha wenyene, uzobisohokamwo neza. Les moqueurs vont suivre. Kandi nta na rimwe uzigera ubuza intare gutontoma, nta munsi n'umwe. Ngenda bikubarira. Donc hari ikiba abanza ati: "Ya, wow, très bien." Abakunzi nabo mukarirana. Intare zizokwama zitontoma n'uno munsi, zizokwama zitontoma, zizokwama zitontoma, ariko Mpwemu Yera azoza kabushungwe, uzozinumya, uzozirengana. Ni intore mu ntambara. Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya. Kandi munsi neza nka mu Imana yabaye umugenzi wawe cyane, uzobona yuko uzobona ko gukoma induru ataco bivuze, ariko kwigumanira nawe bizogenda neza, bizogenda neza. Igumira hariya mu cumba, umubwire uti: "Ndashonje, ndashonje. None Mpwemu Yera, urabibona gute? None ko ndi ingoro yawe ikaba ishonje, wewe uremeye ko inzara inyica?" Azozana ibyo kurya, ariko niwaja gusaba bazogutwenga. Bazogira iki? Intare z'inzara, intare z'ubukene, intare yo, intare ni nyinshi mu buzima duhura nazo, ariko Mpwemu Yera avuga ngo azotuza ko kabushungwe, zozitabagura, tuzitabagura nk'utabagura ubusa, hanyuma inyishu iboneke. Ndashaka rero tuje ahantu hamwe navuze ngo Mpwemu Yera aboneka nk'iki? Umuntu agukura isoni. Arabandanya uyu mutipe Samusoni, arabandanya arabasokoza ibisokozo, iriya ntare ayikuramwo ubuki, kirya gikankara cayo inzuki zibamwo, zikorera ubuki. Amen, amen, haleluya. Banga ndakubwire, hamwe n'ubushobozi bwa Mpwemu Yera, ikintu kibi urashobora kwivyaza iciza, kibi urakivyaza iciza. Nabo baba kwanga ubihorere, ubihorere. We gusa wimenyereze kubana na Mpwemu Yera, burya umunsi umwe bazogukunda. Wewe ubandanye gusa. Samusoni arabandanya yigira mu bindi, iriya ntare ijamwo ubuki, mu nyuma araba arasokoza igisokoze. Gusoma hariho ahantu rero nshaka gushika. Samusoni amaze gusokoza, agiye gusokoza, yari azi ko nta n'umwe aza kugitora. Aca avuga ngo: "Baza kugitora nzobaha impuzu zingahe? Nzobaha impuzu 30 zo gukuranya." Ni ukuvuga ngo zari 60. Ndaguhaye ngo impuzu zibiri zo gukuranya nk'izi, niba ngo ndaguha zibiri kugira uze urakuranya. Niba ngo iyi myambaro yari 60. Arayemera ati: "Iki gisokozo uza kugitora nzomuha impuzu zo gukuranya 30." Urazi ngene vyagenze? Umugore wiwe aradévoila secret. Amen. Aha ndeke kugira commentaire, reka twibandanirize. Hanyuma umugore wiwe aradévoila secret, arababwira abiwabo. Abiwabo baragitora. Aca arababwira ngo: "Ntimwari kugitora iyo mutarimisha inka yanje, sivyo? Ntimwari kugitora." Ni ukuvuga ngo rero babandi biwabo bari benshi, turi kumwe, bari benshi, bari batavuga ati: "Turagitoye za mpuzu, nawe yari ashaka kutunyaga, turaraba iyo azikura." Haleluya. Mpwemu w'Imana aboneka nk'iki? Umuntu adukura ku isoni, aradukiza isoni. Abantu batanguye kuku. Kukwivuga amazina, aragutabara. Batangura kumubwira ati: "Rero wewe zana za mpuzu natwe." Sibyo? Kandi Samusoni ntawe yari kuzikura. Buriya yabahaye iki gisokozo kugira ngo abanyage, wewe azironke, wewe bazimuhe, wewe azakire. Ntiyari yishizemwo yuko ari waza kuzitanga. Muravyumva nawe bagitoye aya magorwa Samusoni yagize, murayumva. Yarazi ko aribo babimuzanira. None ubufindo bugaze gute? Bumugarutse ko. Rero uramwene Mpwemu Yera agira neza, ariko Mpwemu Yera n'umuntu mwiza pe. 19, 14, 19, soma Abacamanza 14, 19. Haleluya. Ntimuba mumupfinduye igisokoranyo iyo mutarimisha inka yanje. Ariko Samusoni nawe yarazi Ikirundi, yarazi Ikirundi. Uyu mutipe ntiyababwiye ati: "Ni umugore wanje yabibabwiye, yo yampemukiye, yampemukiye." Imana idufashe. Umugore wiwe aramuhemukira, aramuhemukira. Ariko vraiment nawe nagenda, abantu bakunda biwabo. Amen, amen. Urazi ko nakubwiye ngo buriya imbere y'umuntu ntuze wigire umuntu w'indani rwose. Muri we hari igihe uzosanga atari wewe. Amen. Urashaka kwinjira mu muntu ati: "Nije wa mbere vraiment kwa bishop, nije wa mbere ndi mu mutima wiwe." Ariko siyo ndi. Uyu mugore Samusoni byaramubabaje ko ntiyarazi ko ashobora kubivuga. Rega yaramudandaje. Urabona umugore yadandaje Samusoni, kandi bari abantu benshi benshi. Ndababwire, ni ubuki yakuye mu ntuzenya, mu ntare. Bariya abantu b'iwabo baca barabitora. Nuba yarakunda ab'iwabo. Uyu mudamu yemeye gukunda ab'iwabo gusumba gusa umugabo wiwe Samusoni, aba aramugurishije. Amen, haleluya. Ayo mukunzi ni umwe. Niwemere wikundanire Mpwemu Yera, nibadahemuka. Wewe ntujya uhemuka kandi nukoza isoni. Ngeze aha hantu kudetermina urukundo, murabona ko bigoye. Uze kuhasoma uharabe, uraza gusanga mbega wovuga ngo mbega abiwabo hamwe n'uyu mugore n'umugabo wiwe bite? Bite ga yemwe, bite? Umugabo na wewe n'abiwanyu n'abiwabo gute? Amen. Ubwo ntibiba byoroshe, ariko reka dukundane na Mpwemu Yera, dukundane na Mpwemu Yera. Ndibaza yuko uyu mugabo Samusoni hari akantu kamujemwo ti jya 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 jya, ariko urabona ko atakavuze. Urazi igituma atakavuze? Toujours yibutse ingene yagwanye n'intare wenyene abavyeyi batabizi, ati: "N'iyi ntambara n'ubu nzoyigwana hamwe na Mpwemu Yera." Ntiyigeze yisanta wenyene. Yavuga ati: "Jewe hamwe n'Imana yanje nta ngorane. Uyu mudamu reka ndamureke, reka jewe nkomeze nkore intambara ya jewe na Mpwemu Yera, nta kibazo. Nubwo uyu mudamu yampemukiye, ariko Mpwemu w'Imana ntaza kumpemukira." Nta wundi muntu n'umwe adahe. Ngira ndakubwira, uno munsi umuntu ashobora kuguhemukira. Umuntu dukozwe mu guhemuka parce que turi. Dufise akantu ko guhinduka, eh? Dufise akantu ko muri logique. Ah, uyu mugabo nawe kameme, mugabo nawe n'umuvukanyi kameme, nawe turavukana, ni umugore wime, uyu nawe ni mushikanje, uyu nawe. Hari utuntu twinshi duca mu mutwe w'umuntu, ariko Imana ntizoguhemukira. Oya, Imana ntihemuka. Samusoni avuga ati: "Ndabigira gute? Iriya ntare nayishe jenyene, nta numwe twari kumwe. Buriya buki bwagiyemwo, nta numwe yigeze ayibona. Ndetse ko intare iteye ubwoba, nta numwe azonayibona. Iki gisokozo nta numwe azogitora." Aribagira, abibwira umugore, umugore arabivuze. Soma kuri 19 frère. Zijya mpuzu yategerezwa nawe kuzibaha, turi kumwe, yategerezwa kuzitanga. Abantu bapinga, gupinga, gusokoranya, upinge mugabo uzi kuzobipingura. Soma 19. Maze Mpwemu w'Uhoraho Mpwemu amuza w'Uhoraho. kabushungu. Amuza ko ijya kangahe? Mpwemu Imana akuze ko kabushungu. Amen. Aramanuka aja i Ashikeloni. Aramanuka aje Ashikelone. Yicayo abantu 30. Abantu 30. Abakoba imyambaro yabo, aha bamwe bapfinduye ca gisokoranyo imyambaro yo gukuranya. Araheza arivumbura, aduga kwa se asuguriwe. Ariko muka Samusoni Ugeze ngaho ntaco, geza ngasubiramo kandi. Maze Mpwemu w'Uhoraho Amuzako amuzako kabushungwe. Akabushungwe. Aramanuka aji Ashikeloni, yicayo abantu 30, abakoba imyambaro yabo, aha bamwe bapfinduye ca gisokoranyo imyambaro yo gukuranya. Amen. Araheza arivumbura, aduga kwa se Arivumbura, agenda asuguriwe. kwa se asuguriwe. Haleluya! Mpwemu w'Imana azogukurako igisuzuguriro. Aba bantu bari kumurya mubisi, aba bantu bari nko kumufunga dufate, aba bantu bari kumwitamba ku muvyimba cyane, ariko Mpwemu w'Imana arahaguruka. Haleluya! Mpwemu w'Imana ngo amuza ko kabushungwe, amwereka ahantu ashobora gutora iyo myambaro. Iyo Mpwemu w'Imana agukunze, arashaka kuguhagurutsa ahantu kabushungwe, ugatwara ikete utazi iyo urijanye. Arashaka kuguhagurutsa kabushungwe: "Haguruka, genda uraba uyu muntu." Aramuhagurutsa neza, irukanga. Haleluya, haleluya! Aba bantu 30 yishe bari Abafilisitiya. Turi kumwe, turi kumwe. Ndimva ingene Samusoni yamenye amuhagurukije, akamwirukankana kabushungu, ingene yamenye yuko agiye kumuha izo mpuzu azanira ba bantu. Amen. Nuko imigenderanire yiwe yari iri myiza. Haleluya! Iyo Mpwemu w'Imana kuje ko kabushungwe, ntashaka kuza comme ça, ntashaka kuza ku by'ubusabusa gusa. Haleluya! Iminsi yose Mpwemu w'Imana akuje ko kabushungwe, hari ikintu agenda akoze, hari ikintu agenda akubariye, hari ikintu agenda akumariye, hari ahantu agenda akugejeje, hari ikintu agenda aguhaye. Uyu mugabo Samusoni atahura neza ko amurungitse aho. Nibaza ko izi mpuzu yoba yarazitse. None byagenze gute ngo ashike abice? Amen. Aba bantu yashaka kubica, Mpwemu w'Imana atamugendeye, atamuhaye ya force, iriya force yo gushika banegagura, agashika abambura za mpuzu, agaca azizana, agaca azihereza ba bantu. Amen, haleluya, haleluya. Ndasaba mwe mw'Imana azohora kuzaho kabushongwe. Ubwo nyine icyiyumviro cyamujemwo, Mpwemu Yera amuzamwo, ibyiyumviro bimuzamwo, amwirukankana hahandi, amubwira ati: "Tora izo mpuzu rero uzitware hahantu ntibagukengere." Oh. Haleluya! Ntibazogukengera na rimwe mu izina rya Yesu. Ntibazogukengera na rimwe mu izina rya Yesu. Ntuzokengerwa, ntuzokogwa n'isoni. Ndabwira ngo Mpwemu Yera ni umukozi w'umuhanga, ni umukozi w'umuhanga. Oh. Yaranse ko bamusuzugura bajya abantu. Nubwo umugore wiwe yabikoze, reka bajya nabo ntibamugaye, reka ndamuteturure, reka ndamuteturure. Azoguteturura, ni ukuri azoguteturura, ni ukuri azoguteturura. Ikibazo gusa ugomba kumenya: mbega iyo kabushungwe ije gute? Uyu mutipe Samusoni yaramenye iyi kabushungwe n'iyo imujanye n'icyo akora. Haleluya! Ugomba gutahura Mpwemu w'Imana kugendereye, mbega iyo ako kanya kugendereye. Haleluya! Aha hari ikintu ugomba kumenya. Ugomba kumenya iki ikimenyetso. Haleluya! Icyo ikimenyetso cy'uko akugendereye kabushungwe ni ikihe? Kuko nakubwiye ko ataguma ariko araza umwanya wose, sibyo? Ngo igihe cyose akugendereye aje, hari ikintu agomba gukora n'ubuzima bwawe ntibuguma uko bwari buri iyo uri umuntu agenderera kabushungwe iminsi yose. Haleluya! Iyi kabushungwe n'igihe n'ubu uvuga gute? N'ibintu n'igihe Mpwemu Yera aza nk'umuriro akakujyana gukora ikintu runaka. Haleluya, haleluya! N'igihe akugenderera nk'umuriro akagushiramwo idée y'ikintu ukagitangura mu muriro. Urabona ko aba ngo Samusoni yasubiye muhira agize gute? Akiri sous la puissance ya Dieu Saint-Esprit. Amen. Yagiye muhira akiri muri uwo muriro, akiri uwo muriro mu izina rya Yesu. Uwo muriro ntiwigeze umuzimana. Nibaza ko wamuzimanye yashitse muhira, kuko ahejeje kwica abo bantu, mu yandi majambo ahejeje gukora icyo Mpwemu Yera yarashaka ko akora. Ariko aleluya, ariko tuvuga ko dufite Mpwemu Yera, ariko izo zikabushungwe ntizigera zidufata na rimwe. Amen. Kabushungwe n'igihe Mpwemu w'Imana aguhagurutsa kandi nta muntu n'umwe ashobora kuguhagarika. Amen. Kandi nta muntu n'umwe ashobora kuguhagarika. Kandi yakujanye aho hantu, ntiyashaka abe muri Nations Unies, barugurura. Bagira iki? Barugurura. Imana ikumpereye ingabire, wige kumukoresha. Niba Saint Esprit ari kumwe nawe, wige ko agutwara ahantu kugira ngo ugirire ikintu cyiza. Amen, haleluya! Aguhagurutse mu mbaraga z'umwuka, ukore ibintu bidasanzwe, ukore ibintu bidasanzwe, ugende ahantu hadasanzwe kandi uronka ibintu bidasanzwe. We na dosiye urayikora ukayitwara mu muriro. Genda urondere naka, mushyira iki kintu, genda umura ari naza kabushungwe ziza uje kuramutsa umuntu, mugabo ugaca utangura kuzana ibiharuro: mbega ngenda gute? Ukaruhira kubireka, kandi yarakubwiye ngo uhaguruke ujeyo, hari ikintu aza kugukorerayo, hari ikintu uza gutangayo, hari ikintu uza guhurirayo naco. Biragenda gutya none nubona yaronse impuzu yisha abantu. Amen. Mpwemu yaramuteturura. Aramwereka aho azikura, aramwereka uko abigenza, arazizana. Ba bantu barumigwa. Samusoni izi mpuzu 30 aka kanya nyene azikuye he? Vyari surnaturel, vyari ibintu vyari ibintu bitumvikana ingene mu minota ingahe yikubisa ahantu gusa impuzu 30 arazizanye. Ndakubwiye ko mwe mu Imana ashaka kukurungika ahantu ibintu birenze ubwenge bwawe, ukaza ubizanye, kandi uzoza ubizanye, uzoza ubizanye. We gusa ugomba kumenya kabushungije gute. Amen, haleluya, haleluya, haleluya. Ariko Mana cyo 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 cyo, Mpwemu Yera ateturura, Mpwemu Yera ateturura. Urashobora kwibaza uyu Samusoni yazibura byagenda gute? Bajya abantu bari kumugenza gute? Baca bamugira iki? Baramwica. Ati: "Ye, twebwe rero wari ushatse kuduprofita, wari ushatse rero ko twe tuguhibe." Ariko Mpwemu Yera arahaba, aramuteturura, amugira neza, arazimuha, arazimuha. Nawe azoguha, nawe azoguha ibyo bintu, azobiguha n'abo bantu, azobaguha n'akazi azokaguha, n'akazi azokaguha, n'umutwara azomuguha, n'umudamu azomuguha. Amen. N'amafaranga azoyaguha, n'amadeni azoyariha, n'ibyapfuye azogushumbusha, n'ibitari bizima bizoba bizima, n'ibyapfuye azobizana, n'ibyo utari kuraronka uno munsi azobiguha. Bizogenda neza, azobitondeka, ntazokwemera kugayika na gato. Haleluya. Mpwemu Yera kabisa, ntushobora gukorwa n'isoni waramenye Mpwemu Yera. Duhaguruke dusenge. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Ndiko ndabona anteruye ahantu, akagukura ahantu wari wicaye, akagutwara nk'umuyaga, akakwinjiza ahantu. Aho hantu ukavayo utewe iteka, aho hantu ukavayo bakugiriye neza, aho hantu ukavayo wakiriwe, aho hantu ukavayo imiryango yugurutse yo. Amen, amen, amen. Kabushungwe kabisa, ukandika ikete ati 100 aha n'aha n'aha, ukavayo bakubwiye ngo akazi turakaguhaye. Oh. Ukaja gusumisiyona ahantu ibintu vyari bigoye, utagira na rumwe, iryo soko ukaza uritahanye cyo. Kimwe gusa ugomba kumenya, ikimenyamenya ni ikihe? Kimenyamenya cy'uko uhagurutse muri kabushungu, uhagurukiye mu mbaraga za Mpwemu Yera, uhagurukiye muri instruction ya Mpwemu Yera, uhagurukiye mu muriro wa Mpwemu Yera, uhagurukiye mu muriro wa Mpwemu Yera. Ugomba guhagurukira mu muriro wa Mpwemu Yera. Hagurukira mu muriro wa Mpwemu Yera. Mana yanje, hagurukira mu muriro wa Mpwemu Yera, ntacyo uzobura. Oh. Tugiye gusenga ngo: "Mpwemu Yera, uko wagize Samusoni, nanjye uzompagurutsa kabushungu." Haleluya, ntacyo uzobura. Turagiye gusenga. Urakoze Mpwemu Yera kubw'ijambo ryawe. Uzungenderera kabushungwe, mwami wanje. Ore bosi karama rendeke sikarabusha. Saint Esprit, urazi ibyacu aho biri. Izi mpuzu za Samusoni wari uzi abazifise? Wari uzi ahantu ashika Samusoni agakora akaronka izo mpuzu? Mwami, urazi ahantu tugomba gushika tukaronka ibyacu, urazi abantu ugomba kudukonekitana nabo bikagenda neza. Oh haleluya, rimbosikaramwatekesika. Urazi amasosiyete arimwo ibyo twebwe dukeneye, urazi amabanke afise ibyo dukeneye. Oh, duhagurutse kabushungwe, uduhagurutse mu bwenge bwawe no mu muriro wawe. Mpwemu Yera, uduhagurutse, uduhagurutse muri ubwo bwiza bwawe, uduhagurutse mwami wanje, uduteturure muri byose, ntituzokorwa n'isoni ko tugufise. Haleluya, ribosi karamande. Rindeke sikarabaka santa yamande. Ribozo paramato ko sikarabaka satarabosha. Uduteturure muri vyose, Mwami. Uduteturure, Mwami. Rendeke sikarabaka siyamande. Rendeke sete rebosika yamande. Oh, hari force wari wahaye Samson, Saint Esprit. Iyo force turayikeneye, Mwami. Iyo force turayikeneye, Saint Esprit. Iyo force, izo nkomezi, izo nguvu, ubwo bwenge turakeneye kubuhagurukiramwo, Mpwemu Yera. Haleluya. Turakeneye kuduha umutima ukomeye nk'uwo wahaye Samusoni, aho yagwanije intare ahoze, akagwana n'umwansi akomeye ahoze. Mwami, uduhe kugumya umutima, uduhe kugumya ibigumbagumba byacu. Oh, haleluya. Rimosikaramande. Uduhe kugwanira ibyacu, udushoboze kugwanira abacu, Saint Esprit. Dushoboze, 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 dushoboze uko washoboje Samusoni. Yo yagwanye n'intare yerebosikaramateke. Hari ibyo tugwana nabyo bikomeye imbere yacu. Udushoboze, Mpwemu Yera. Rerebosikaramaterabosikaya. Hari ibyo tugwana nabyo mu buzi bikomeye cyane, Mpwemu Yera. Uduhe imbaraga, Mwami wanje. Utuze ko kabushungwe, utuzuze izo mbaraga, utwuzuze ubwo bushobozi, uhagarare natwe, Mwami, Mpwemu Yera. Rerebosikaramateke. Oh, haleluya. Rebosikaramateke seterebo. Ribo sopramato kosikaya mande. Rendeke sikarabosha. Ribo sikaramande. Riabasikaya mateke seterebosha. Saint Esprit, uyu munsi ndagomba unze ko kabushungwe, ndagomba gutahana izo mbaraga kugira ngo nshike ngwana n'intare, nshike ngwana n'intare mu muryango, ngwane n'intare mu rugo, ngwane n'intare mu kazi, ngwane n'intare mu kazi. Hari intare rebosikaramate, hari intare z'ingwara, hari intare z'ingwara zigomba gusohoka uno munsi. Geseteke sikarabosha rebo sopramande. Hari intare mu miryango tugomba kurwana nazo. Remplis-moi, Saint Esprit. Kezopramate kesikaya rebo sopramate kesikaramande rinde kesikarabosha ribo sopramande. Ndakeneye force iyo wahaye Samson, ndakeneye force iyo wahaye Samson. Ezobramato kosikarabosha rebo sopramate kesikarabakasataya rende keseterebosha rebo sopayabakasi riyabasikaramande rende keseterebosha. Unyuzuze izindi mbaraga. Haleluya. Saint Esprit waje kuri Samson kabushungwe. Oh, aragwana n'intare arayinesha. Nanjye ndagukeneye, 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 ndagukeneye. Hari intare, hari intare, hari intare, hari intare, hari intare, hari intare, hari intare nkeneye kunesha. Kezo parabasakakai mandakaseterebosha ebezobramate. Akira mu izina rya Yesu, tahana izo mbaraga zebarabosi setekesikaya rebozoparama. Hari intare dukeneye kurwana nazo merera rebosekezikarabosha rebobosikarabasakayamande rendekesikaramande rebozoparabosika. Akira mu izina rya Yesu. Rebosikaramande. Mpwemu Yera kuzeko kabushungwe, Mpwemu Yera bakuzeho kabushungwe, Mpwemu Yera ariko araza. Rebosekesikaya rebosakarabasikaya rebosakarabasikaya rebosikarabakasatakaya rebosikarabakasatakaya rebosikarabakasata rebosakaramate rebosakarakasata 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 rebosakarakasata. Yahweh, Yahweh, sinasumba nangikomeye. Akira mu izina rya Yesu. Ndashize. Akira mu izina rya Yesu. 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 Ijambo. Akira mu izina rya Yesu. Akira mu izina rya Yesu. Umutego Ry'Imana. Sigaramande yamutego karushungwe. Ry'Imana, ijambo ijambo. Rebo sakaramande. Rebo sikarabasasarabo. Rebo sikaramande. Witegure, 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 witegure. Witegure, witegure, witegure. Ijambo. Mpemu w'Imana amuze bakabushungwe. Ijambo. Amuze bakabushungwe. Oh, ijambo. Amuze bakabushungwe. Amuze bakabushungwe. Akira mu izina rya Yesu. Hari intara tugomba kurwana nazo, hari igisuzuguro kigomba kutuvako. Mpemu Imana agomba kuza kabushungwe. Zekere. Ijambo ry'Imana, ntabwo ari umuntu, ntabwo ari umuntu wibeshye, ivuze irabikora. Oh, Rurema. Ijambo ry'Imana. Akira mu izina rya Yesu. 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 Ntabwo ari umuntu. Akira mu izina rya Yesu. Sakaramande. Akira mu izina abaza kabushungwe. Irabikora. Aho nyene uhagaze, aho nyene uhagaze, aho nyene, aho nyene, aho nyene hari intare. Ijambo. Hari intare tugomba kunesha. Hari intare, hari intare ugomba kunesha. Ijambo ry'Imana, ijambo ryewe. Akira, akira hanyene. Akira hanyene. Mpemu Imana akuzeho kabushungwe, kandi nakuzako nagusiga uko yagusanze, nagusiga uko yagusanze, nagusiga uko yagusanze. Ijambo rye, ijambo, ijambo ry'Imana, ry'Imana, ijambo rye, Yesu, ijambo ry'Imana, oh, ijambo rye, oh, ijambo ry'Imana, oh, ijambo rye, ijambo rye, ijambo ry'Imana, oh, ah, ijambo rye, ah, ijambo ry'Imana, oh, ijambo rye, ijambo rye, ijambo ry'Imana, ijambo rye, ijambo ry'Imana, oh, ijambo rya Yesu, ijambo ry'Imana, ijambo rye. Mpemu yarakuzeho kabushungwe. Amen, amen, haleluya. Ijambo rye. Rero umuntu yitegura kabisa, Mpemu w'Imana akamugenderera kano kanya. Ibyari byaranse vyose, uyu munsi aragenda bigukorera. Iyo ijambo rije ntirizira ubusa. Sopramade. Kugeza izibaga. Akuze ko kabushungwe. Kugeza imvi zibaye uruzi nazarorera. Akira mu izina rya Yesu. Kugeza imvi zibaye uruzi nazarorera. Haleluya. Kugeza imvi zibaye uruzi nazarorera. Kugeza. Kugeza imvi zibaye Aho nyene. uruyenzi. Aho nyene. Ntazarorera Zopramanto. Kugeza imvi Amuza ko kabushungu. Uruyenzi. Ntazarorera kugeza imvi zibaye uruyenzi. Ntazarorera kugeza imvi zibaye uruyenzi. Ntazarorera Ndakubwire, uno munsi mwe mu Imana azohora kuza ko kabushungu, no mw'ibarabara azokuzako, no mu gitanda azokuzako. Si ibi byo ngaha gusa, ndazi ko nzoronka intahe aho mwe muyera yagendereye umuntu mu gitanda, aryamye, no ku meza yicaye, uze wumva umunsi umwe kabushungwe bw'uwo. Akira mu izina rya Yesu, akira icyo gitangaza mu izina rya Yesu. Haleluya, amen, amen, haleluya. Umuhamagaro munini, attaque nini. Amen. Umviriza, haleluya. Kandi ugomba kumenya ko igihe cyose ufise umuhamagaro, ufise ikintu ushaka gushikako, uri umuntu ukomeye, imbere yawe hama hari intare, hama hari intare. Haleluya. Cyo gituma dukeneye ko igihe cyose mwe mu Imana tuzaho kabushungwe, igihe cyose ibyo bibazo biza imbere yacu. Ya. Ubwoko bw'Imana, ubwoko bw'Imana, twishwe no kutamenya, twishwe no kutamenya. Ugomba kumenya ko imbere y'ibibazo ukeneye iminsi yose ko mpwemu w'Imana aduga mu mbaraga z'impwemu kugira ngo ushobore kunesha. Intare ni nyinshi, mwene data, intare ni nyinshi zikuri imbere, zikuri imbere. Tu ne peux pas franchir Saint Esprit ataje kabushungwe mu buzima bwawe. Kubera ko uno munsi abana b'abantu bariko baranga kwigisha abantu mpwemu yera, kubera iki? Ndi ngaha, shaka ugira iki, shaka uririmbe, ushaka usirimbe, ushaka ugire gute, utarafatana na mpwemu yera ngo akuze ko kabushungwe imbere y'ibintu byose biriko biraza, ntuzonesha. Ndi ngaha, ndi ngaha. Ushaka uzompaririza. Hey, kezopramanto kosika yamande rinde kesikaramos. Kandi nta muntu n'umwe ashobora guhagarika umuntu arimo mpwemu yera yamuzeho kabushungwe. Yeah, imbaraga za mpwemu yera zivyutse, imbaraga za mpwemu yera zivyutse, imbaraga za mpwemu yera zivyutse. Ye, gira umwete wo kuvyura imbaraga za mpwemu yera ziri muri wewe. Ni kuki musinzira? Ni kuki? Ni kuki? Ni kuki? Ni kuki? Ni kuki? Ni kuki? Imbaraga ziguteza imbere ziri muri wewe, imbaraga zigutabara ziri muri wewe, izigukiza ziri muri wewe, ariko uraziryamika, uraziryamika, ukazisinziriza, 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 ukazisinziriza. Ariko uravye muri Gideyone, zagumye zivyuka, niho yaronka gutabagwa. Zagumye zivyuka, baguma muri iryo jambo baba ngo amuzaho kabushungwe, amuzaho kabushungwe. Ce n'était pas pour rien. Ngo imbaraga, ngo mpwemu yera amuzako kabushungwe, amuzaho kabushungwe, amuzaho kabushungwe. Wowe uzonesha asinziriye? Uzojabuka hehe? Kazopramanto kusika yamande rendeke sikarabusha rimbo sikarabusha. Ugomba kuja muri entraînement y'indimi, isaha ya mbere, isaha ya kabiri, isaha ya gatatu, ukashika muri 5 heures uriko uravuga kugira ngo ndiganda kugira uno munsi mpwemu yera kuza kabushungwe. Ce n'est pas gratuit. Amen, amen, haleluya. Si ivy'ubusa, si iki, si ivy'ubusa, barabirondera. Gideyoni bavuga ngo arakura, murasoma ngo uwo mwana baramurera arakura, hari ahantu yari yarimenyereje, yari yarimenyereje ku buryo igihe cyose ikintu kibi kije, haleluya, mpwemu Imana yaba yaje, ikindi kije, mpwemu Imana akaba aravyumva. Twebwe tuza dusinzira, byose bigasinzira, tukibaza ngo mpwemu Imana. Aha muri shengero tuba tumaze kuba ibishirira iyo tuba abantu bumvira. Amen. Iyo tuba turi abantu bumvira ngaha, aha. Tuba abantu bumvira, tuba dukubita intare ata muntu n'umwe abizi. None murasoma, none nibyo nabivuze. Se na nyina ntibigeze bamenya ko ariko aragwana n'intare. Natwe tuba tuzigwana izo ntare mubona, tuba tuzigwanya ntihagire umwe amenye twazigwaniye, ariko bakabona dushayininga gusa. Ngabo kubera kutumvira, vous pensez yuko umuntu ndiko ndavuga ibintu byo gufyina, ariko c'est réel. Dukomere Imana amashi. Turagushimiye Saint Esprit, urakoze Mpwemu Yera. Icyo twizeye ni uko uzokomeza kutugenderera aho twicaye, aho turyamye, aho dukorera, no mu nzira tugenda uzotuzaho kabushungwe, kuko turagukeneye Saint Esprit. Utwigishe kukurondera, utwigishe kwifata inyifato ukeneye iyo bahaye Samusoni kugira ngo ushobore kumugirira ubuntu nk'ubwo wamugiriye. Natwe dushoboze Mpwemu Yera kuba mu nyifato ikenewe kugira ngo utugenderere igihe cyose intare zituvyukiye, igihe cyose tugiye gukorwa n'isoni, utwereka ibintu byacu aho biri, udukura mu isoni, utugira neza. Tugukomeye amashyi, tugushima mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Ubuntu n'amahoro y'Imana n'urukundo rwa Kristo bijane nawe. Ubuntu n'amahoro y'Imana n'urukundo rwa Kristo bijane nawe. Kugendererwa na Mpwemu Yera bibe umwambaro wambara iminsi yose, ubisabe ku munsi ku munsi. Amen. Cherchez le Saint Esprit. Ndagusubiriremo, ndagusubiriremo. Gerageza ube umugenzi wa Mpwemu Yera, gerageza wegere Mpwemu Yera. Niba Samusoni yaramweretse ahantu akura impuzu 30, azokwereka ahantu ukura amahera, azokwereka ahantu ukura akazi, azokwereka ahantu ukura business, azokwereka ahantu ukura abagenzi beza, azokwereka ahantu urima bikamera, azokwereka abantu beza, azokwereka ahantu. Nimba Samusoni yaramweretse akamukura mu isoni, ngira ndakubwira uno munsi ntarahinduka. Saint Esprit yabanye na Samusoni ntarahinduka, n'uno munsi niko ari, n'ejo niko azokwama, n'ibihe n'ibihe azokwama ariko ameze. Azokwereka. Amen, haleluya. Mpwemu w'Imana aje ku muntu kabushungu, nta na rimwe ubuzima bwiwe buguma uko bwari bumeze, nta munsi n'umwe. Uwo muntu arahinduka, uwo muntu ubuzima bwe burahinduka, ivyiyumviro byiwe birahinduka, inyifato zigahinduka, ubuzima bwiwe bukasa neza, ibintu bikagenda neza. Mpwemu w'Imana azokwama kugenderera, azokwama kugenderera, aguhumura amaso, azokwigisha, azokwigisha, azokuyobora, azokwereka aho ukura impuzu 30, nkaho yeretse Samusoni aho akura umugisha. Samusoni aho akura umugisha, Saint Esprit yaramweretse. Igihe cyose uzoba uri kumwe na Mpwemu Yera, azokwereka ahantu ukura umugisha, kandi uzoba umukire mu izina rya Yesu. Amen, haleluya.